Pak Guru, pulang! Pulang! Sabar. Sebelum pulang, Pak Guru mau ngasih pengumuman. Ada yang tahu dah besok bulan apa? Bulan Madu, Pak. Wes, angel. Kalau kalian puasa itu, namanya bulan apa? Menurut Google.com, tahun lalu sih bulan April, Pak. Astagfirullah, bukan itu. Bulan Ramadan, Pak Guru. Nah, betul. Besok itu bulan Ramadan. Ramadan tiba. Tiba-tiba Ramadan tiba. Wes, angel. Berhubung besok awal Ramadan, kalian belajar di rumah ya anak-anak. Besok libur. Tapi, main yuk. Iya, bentar. Lagi pakai celana. Jadi gini, Fit. Rencana kita mau ambil buah mangga di depan situ. Buah mangganya kan banyak tuh. Kita ambil aja secukupnya buat kita berlima. Wih, boleh juga tuh. Boleh. Gua nggak bisa manjat, bos. Menurut Google.com sih, mangga bisa jatuh akibat adanya gaya gravitasi bumi. Maka dari itu, Sotoy. Lempar aja sih pakai batu. Wih, kena. Ambil, Fit, ambil. Cepet. Tapi udah cepet ambil. Lu yang ambil, nanti lu dapat yang gede. Oke deh. Lempar lagi, bos. Aduh, Kamu rupanya yang ngambilin mangga saya. Bu, bukan saya, Bu. Kalau bukan kamu siapa? Itu, Bu, mereka, Bu. Siapa? David. Main yuk. Enggak, ntar gue ditinggalin lagi kayak tadi pagi. Swear, janji deh nggak bakal ditinggalin. Janji gua nggak bakal ninggalin lu lagi. Iya nggak, gengs? yoi bos. Kita mau main petak umpet, pasti seru, Pit. Menurut Google.com, petak umpet adalah Bacot lu. Ayo, Pit, buru. Seru tahu. Nyesel lu kalau nggak ikut. Habis main kita taraweh bareng. Gimana? Ya udah deh, boleh. Gue ikut. Lu join terakhir. Berarti lu yang jaga ya, Pit? lu hitung ya sampai 100. Oke, gue hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5. Gue punya ide, geng. 6, Kita tinggalin 7, aja si David 8, biar dia nggak nemuin kita. 10. Yoi bos. Udah belum? Belum. Kalian lihat David nggak? David? Mana gua tahu. Lu nggak lihat kita lagi sibuk main di sini. Iya nggak, gengs? Yoi bos. Orang cuma nanya juga. 50, 51, 52, 53. Lu lagi ngapain, 55. Lagi main petak umpet. Petak umpet? Sama siapa? Sama si Roy dan kawan-kawan. Apaan? Barusan gua ketemu mereka lagi asik main di gardu. Nggak mungkin lah, pasti mereka lagi sembunyi. Kan gua yang jaga di sini. Nggak percaya? Sini gua tunjukin. Noh, lihat. Mereka lagi asik main sendiri. Kok bisa? Lu itu dikerjain lagi sama mereka. Lu nggak nyadar? Lu kenapa sih? Udah tahu mereka sering bikin ulah, masih aja mau diajak main. Mereka itu jahat. Lu dikerjain mereka berkali-kali. Sadar, Pit, sadar. Mending main sama gua aja yuk. Nggak mau ah. Paling main masak-masakan sama main boneka. Gua sering dibilang banci. Main masak-masakan seru tahu. Nggak mau. Ya udah kita pulang aja yuk. Bentar lagi kan mau taraweh. Duh, gantengnya anak emak. Udah mandi, udah wangi. Siapa dulu dong? Apanya yang ganteng? Kayak badut lampu merah gitu. Udah gede masih pakai bedak. Kak Maya ngetawain David, Ma. Maya, jangan gitu. Iya, Ma. Dasar Kak Maya, nggak tahu aja selera para lelaki. Udah. Anak emak yang ganteng katanya mau main. Sono Gi, nanti keburu gantengnya hilang loh. Oh iya, Ma. David main dulu ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nanti bakal diketawain temen-temen tahu mak, udah gede masih pakai bedak gitu. Enggak ah. Halo gengs, David di sini. Kita main yuk. Anjir, badut lampu merah. Kayak maskot Mitsue, bos. Udah gede masih pakai bedak. Kenapa nggak pakai gincu aja sekalian? Ternyata bener kata Kak Maya. Duh, gantengnya anak emak. Udah mandi, udah wangi. Siapa dulu dong? Apanya yang ganteng? Kayak badut lampu merah gitu. Udah gede masih pakai bedak. Kak Maya ngetawain David, Ma. Mak jahat, bikin David malu. Udah gede masih pakai bedak. Kenapa nggak pakai gincu aja sekalian? Windy tega, padahal dia teman David satu-satunya yang selalu bikin David tenang. Tapi kenapa? Kenapa? Kalian semua tega, tega. Ini semua salah kalian, kalian jahat. Ye, jangan salahin kita. Lu juga ikut ngetawain David kan? Betul, hah, ya nggak gengs? Ya, Bos.